Aṅguttara Nikāya Catukka Nipāta Pāḷi Apaṇṇaka Vagga အမှတ်စဉ် 9 ဝဏ္ဏိဇသုတ္တံ။ Atha kho āyasmā Sārīputto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sārīputto bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetu ko paccayo yena middekissassa tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā cetagāminī hoti? Ko pana bhante hetu ko paccayo yena middekissassa tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā na yathādhippāya hoti? Ko nu kho bhante hetu ko paccayo yena middekissassa tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā yathādhippāya hoti? Ko pana bhante hetu ko paccayo yena middekissassa tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā parādhippāya hotīti? Idha Sārīputto ekaso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ na deti. So ce tato chuddho itthattāṃ āgacchati. So yenyadeva vaṇijjaṃ payojeti, tassa hoti cetagāminī. Idha pana Sārīputto ekaso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ na yathādhippāya deti. So ce tato chuddho itthattāṃ āgacchati. So yenyadeva vaṇijjaṃ payojeti, tassa na hoti yathādhippāya. Idha pana Sārīputto ekaso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ yathādhippāya deti. So ce tato chuddho itthattāṃ āgacchati. So yenyadeva vaṇijjaṃ payojeti, tassa hoti yathādhippāya. Idha Sārīputto ekaso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti taṃ parādhippāya deti. So ce tato chuddho itthattāṃ āgacchati. So yenyadeva vaṇijjaṃ payojeti, tassa hoti parādhippāya. Ayaṃ kho Sārīputta hetu, ayaṃ paccayo, yena middekissassa tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā cetagāminī hoti. Ayaṃ pana Sārīputta hetu, ayaṃ paccayo, yena middekissassa tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā na yathādhippāya hoti. Ayaṃ kho pana Sārīputta hetu, ayaṃ paccayo, yena middekissassa tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā yathādhippāya hoti. Ayaṃ pana Sārīputta hetu, ayaṃ paccayo, yena middekissassa tādisaṃ vā vaṇijjā payuttā parādhippāya hotīti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အမှတ်စဉ် 10 ကမ္ဘောဇသုတ္တံ။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kosambiyaṃ viharati Ghositarāme athā kho āyasmā ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetuko paccayo yena mātugāmo neva sabhayaṃ nisīdati, na kammantaṃ payoseti, na kambhojaṃ gacchatīti. Ko ta no ānanda mātugāmo, iṃsuki ānanda mātugāmo, miccharī ānanda mātugāmo, dubbañño ānanda mātugāmo, ayaṃ kho ānanda hetu ayaṃ paccayo yena mātugāmo neva sabhayaṃ nisīdati, na kammantaṃ payoseti, na kambhojaṃ gacchatīti. Dasamaṃ appaṇṇakavaggo tatiyo. Tattuṭṭhānaṃ padhānaṃ diṭṭhisappurisavatthukā dve ca honti aggāni kusinārā acinteyya dakkhiṇā ca vaṇijjā kambhojanti. Sādhu, sādhu, sādhu.